Á Akureyri og Ísafirði, trúf, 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 trúf. Í Reykjavík og Vestmannaeyjum, trúf, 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 trúf. Á Egilsstöðum og Vík í Mýrdal, trúf, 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 trúf. Í Keflavík og Hafnarfirði, trúf, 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 trúf. Fórsetinn skipar þriggja daga vakt, kafteinninn heimtar þriggja daga vakt, ríkisstjórnin setur þriggja daga vakt, sjóðinn tekur þátt í þriggja daga vakt, löggan þarf að manna þriggja daga vakt, vælarinn kvartar undan þriggja daga vakt, þú og þín amma þriggja daga vakt, þriggja daga vakt, hvað getur maður sagt, sápu kúl og sviti þriggja daga vakt, sírin Forsetinn skipar þriggja daga vakt, kafteinninn heimtar þriggja daga vakt, ríkisstjórnin setur þriggja daga vakt, þjóðin tekur þátt í þriggja daga vakt, löggan þarf að manna þriggja daga vakt, vælarinn kvartar undan þriggja daga vakt, þú og þinn afi þriggja daga vakt, þriggja daga vakt er þriggja daga vakt. Yeah.